Hainohai Roman script ni Samungo te Phashalo TBSE Tangnokno Tala Khakebwi Khadumani Phunuklaikha Tripura Students Federation ni Adongrok Manjaka TSF ni Vice President John Debormano Khobe te kubun Adongrok So you want to know the latest status? Lai thangnai salni sibino TSF te kubun rung srengnai bodol rokni sanmung kaisano tongmani question paper no bangla ni logulogi roman script bai bo snam jagnani phiaba ashak sal kedegma jora lai thangmani yagulo phano tabuksuk jora mungsa sakthar mungna harjagya tei sekangni simino o sanmungno tei koktunbo rohorjak tongmani TBSE board ni thari phiaba TBSE board mungsa sakthar mungna haria angmani bai Hainohai te waisa TBSE board tangnok biskango Tala Khakebwi Khadumani Phunuklaikha TSF ni Adongrok abuni yagulo bo ashalo Khadumani bisingte sawi khnaraka borokni sanmungno supungi rijagya hanke tebo kotor jabao ongkhornai hini saka TSF ni Vice President John Deborma Singtinor Tripura bottom up Phunuklaikha Norok jotono saimano o isungkha black samisus more than 50 years Roman script ni tinai demand Khadumani Adongrok Khadumani tini Hainohai sema Khakebwi bottom tambari engke sing saimano tapsuk jora kuno je question paper set khlaini Roman script by board examination no tapno board decision hajayaku sema Khakebwi body president by sing bini answer by unsatisfactory tamai ke sing boy cox lemen yagolo sing semang kabono botchi minister malikan so sing bono sing kan je communicate khlaga ke chief minister by je communication data kaise sunap punudi sing barbal malik cox so ko official procedure tom ting no tabuk abono sing tini oro je sing TSF sing office Tala di rekha or main gate Tala rekha ay Tala rekha yang Tala rekha sing nayobono sini je roman script issues solve nang thum tai singor tini hopuno tongnai anang koine joto takum bukungnai tongnai ronobo norobo phai semai manju themanu andolon no norong je sanmung mai sa panchotor pinoran tongnai sing sanmani sini demand sing rekha roman yagolobo juri unsatisfactory answer manu sing authority thani ke sing tongnai juri bongni uttor bongni reply satisfactory ga ke sing rosonai kintu unsatisfactory ga no sing gutul yaroni ini sapungno tongnai ro sapung tongnai aba haikino borokni sanlai mungno rjagya hanke tala khulok jagla khnai sanlai mung tisaka TSF ni ojamarok paitha koktuma sijakmani phasal horni damsuku joratibo yakari rjagya kho TBSE tangnok Tala Khakebwi mung Raja Khoragolni simi saljangni kokthum Chini Khorang জুড়ে থাকে বাঁধন আপনার চেয়েও আপন জুড়ে থাকে বাঁধন আপনার চেয়েও আপন আপনার চেয়েও আপন